Jeśli zastanawiasz się nad dużym kombi segmentu D lub E, czyli klasy średniej wyższej, to Skoda Superb pod względem praktyczności i dobrego stosunku jakości do ceny w zasadzie nie ma konkurencji. Zapraszam na test i prezentację tego modelu w wersji Selection, czyli praktycznie standardowej wersji, ale jednocześnie zawierającej bardzo bogate wyposażenie. Samochód ma potężne rozmiary, długość wynosi około 490 cm, a rozstaw osi to około 284 cm, co przekłada się na ogromną ilość miejsca w kabinie i w bagażniku. Do wyboru mamy aż 6 wersji silnikowych, w tym 2 wersje z napędem na 4 koła. Mamy do dyspozycji 3 silniki benzynowe, 2 silniki diesla oraz napęd hybrydowy plug-in. Testowana wersja to właśnie plug-in o mocy 204 koni mechanicznych, który teoretycznie, jak widać w specyfikacji, w trybie elektrycznym może przejechać nawet 133 km. Jak to wypadnie w naszym teście, zobaczycie w dalszej części filmu. Jak widzieliście, maska unosi się na siłownikach, jest też wygłuszona, no i ma to charakterystyczne, genialne rozwiązanie w postaci lejka do nalewania płynu do spryskiwaczy. W skład naszego napędu hybrydowego wchodzi znany z innych modeli 4-cylindrowy silnik benzynowy o pojemności 1,5 litra, który ma 150 koni mechanicznych i 250 Nm. Oraz silnik elektryczny, który posiada 116 koni i 330 Nm. Maksymalny systemowy moment obrotowy to 350 Nm. Napędzane są tylko koła przednie, które przy bardzo ostrym przyspieszaniu potrafią na chwilę stracić przyczepność. Jeśli nawierzchnia nam na to pozwoli, to możemy uzyskać przyspieszenie w okolicach 8 sekund do setki. W każdej wersji napędowej Skody Superb jest skrzynia automatyczna. Za chwilę sprawdzimy, jak wygląda zużycie paliwa i prądu. Pokażę Wam, jaki zasięg uzyskałem na prądzie, ale teraz sprawdź proszę, czy masz subskrypcję z zaznaczonym dzwoneczkiem, bo bardzo liczę, że zobaczysz mój kolejny film, a przy okazji Twoja aktywność ułatwi mi pozyskanie ciekawych samochodów do testów. Możesz też wspierać kanał, szczegóły w opisie lub po kliknięciu przycisku pod filmem. Z góry dziękuję. Akumulator trakcyjny w Skodzie Superb ma pojemność 27,7 kWh brutto. To jest dokładnie tyle samo, co w testowanym wcześniej Skodzie Kodiaq. Na przykładzie Skody Kodiaq wyszło mi, że pojemność akumulatora netto wychodzi około 21,7 kWh. Co ważne, akumulator można ładować prądem stałym i zmiennym. Czas ładowania na szybkiej ładowarce od 0 do 100 wyniósł około godzinę i 3 minuty. Jak widać, po naładowaniu do pełna komputer pokazuje nam 105 km jako teoretyczny zasięg w trybie elektrycznym. Zobaczymy dalej, ile uda mi się faktycznie przejechać na prądzie w trybie miejskim. Na ten moment zużycie energii w mieście wypada nam 22,1 kW, a przejechaliśmy dystans na prądzie 32 km. Zostało jeszcze 64%. Jeśli będziemy jechać w trybie elektrycznym, a gwałtownie wciśniemy pedał gazu, to i tak silnik spalinowy się włączy. Moim zdaniem jest to bardzo dobre rozwiązanie. Niestety zabrakło mi czasu, żeby wykorzystać prąd w akumulatorze do końca, ale udało mi się go wykorzystać do 50%, co pozwoliło na przejechanie dystansu 47 km. Czyli w praktyce mógłbym tylko na prądzie przejechać około 94 km. Uważam, że jest to co najmniej dobry wynik jak dla hybrydy plug-in. Zgadzacie się? A ile spalimy benzyny, jak nam się rozładuje akumulator trakcyjny w mieście? Zużycie paliwa w mieście w trybie hybrydowym, bez korzystania z akumulatora trakcyjnego, czyli tak jak byłby rozładowany, na dystansie 154 km wyniosło 6,6 litra na 100 km. Uważam, że wynik jest całkiem przyzwoity.
Sprawdziłem też, jak wygląda spalanie na drodze ekspresowej bez korzystania z prądu w akumulatorze. Na dystansie 122 km przy średniej prędkości 106 km na godzinę spalanie wyniosło 7,8 litra na 100 km. Moim zdaniem zużycie paliwa w mieście, jak i na trasie wygląda bardzo atrakcyjnie. Napiszcie w komentarzu, jak Wy oceniacie zużycie paliwa w testowanej wersji napędowej. Jeśli jesteście szczęśliwymi użytkownikami, dajcie znać z kolei, jak to wygląda u Was. Bagażnik Skody Superb 4. generacji jest jej ogromnym atutem. Na pewno jest to jeden z największych bagażników, a mam nawet wrażenie, że może być największy w swojej klasie. Do tego mamy rozwiązania, które nawet trudno jest znaleźć w klasie Premium. W naszej wersji Selection otwieranie i zamykanie gestem pokrywy bagażnika jest w standardzie. Mam na przykład na myśli automatyczną ruletę bagażnika. Takie rozwiązanie znajdziemy tylko w nielicznych samochodach Premium, a w testowanej Skodzie jest już w standardzie. Przyznacie, że to jest genialne rozwiązanie, prawda? Pojemność bagażnika w wersji z napędem hybrydowym plug-in jest nieco mniejsza niż w wersjach spalinowych, co wynika z umieszczenia akumulatorów pod podłogą bagażnika, ale i tak jest ogromna i wynosi 510 litrów, a po rozłożeniu siedzeń wzrasta do 1770 litrów. Dla porównania wersja spalinowa oferuje odpowiednio 690 litrów i 1920 litrów. W bagażniku po obu stronach znajdziemy łącznie 6 haczyków, w tym 4 są to haczyki rozkładane. Po obu stronach jest też podświetlenie. W Skodzie praktyczne i przemyślane rozwiązania znajdujemy na każdym kroku, na przykład takie gadżety Simple Clever. Długość bagażnika w standardowym ustawieniu wynosi około 112 cm. Oparcie tylnej kanapy możemy wygodnie złożyć od strony bagażnika, używając przeznaczonej do tego specjalnej dźwigni. W ten sposób uzyskujemy prawie równą powierzchnię i długość w okolicach 202 cm. Poza podświetlonym bagażnikiem znajdziemy również dwie lampki LED na pokrywie. Poziom wyposażenia w Skodzie jest naprawdę na najwyższym poziomie. Podłoga jest prawie równa z progiem załadunkowym. Pod podłogą w naszej wersji znajdziemy jeszcze dość głęboki schowek, np. na kable do ładowania. W wersji hybrydowej nie występuje koło zapasowe, ale mamy za to do dyspozycji zestaw naprawczy. Czas teraz zapoznać się z drugim rzędem siedzeń. W naszej wersji wyposażenia tapicerka jest materiałowa, ale bardzo przyjemna. Tu jest taka zróżnicowana. W tym miejscu też, ale bardziej gładka. Na środku już jest taka jednokolorowa, czarna. Wygląda to fajnie w takich szarościach, muszę przyznać. Miejsca jest bardzo, bardzo dużo. Za pasażerem fotel jest odsunięty maksymalnie, a jeszcze jest tak dużo miejsca. Mamy oczywiście gazetowniki w obu fotelach. Niestety jest dość wysoki tunel środkowy. To jest tego typu wartość. Nad tunelem środkowym mamy w naszej wersji możliwość podgrzewania skrajnych siedzeń, nawiewy, 2 gniazda USB-C. No i teraz spójrzcie, jak dużo jest miejsca. Podparcie dla ud jest pełne przy wyciągniętych nogach.
tak duży zakres jest. Miesza się pod fotelem bez problemu nogi. Do oparcia fotela kierowcy mamy szokującą odległość na szerokość 2 dłoni, a nad głową mamy taką wartość, więc też miejsca jest wystarczająco dużo. Na podsufitce mamy 2 punkty świetlne dotykowe. Jest oczywiście uchwyt z jednej i z drugiej strony. Jeśli chodzi o tapicerkę drzwi, to jest ona miękka w tym miejscu góry. Tu mamy element ozdobny. W tym miejscu materiał szary. Rączka jest miękka. I co ciekawe, nawet kieszeń jest wyłożona wykładziną. Dolna część drzwi jest z kolei plastikowa. Stając z okazji, że jesteśmy na tylnym siedzeniu, zerknijmy naprzód. Zwróćcie uwagę, że fotele mają regulowane na długość siedzisko, co zapewnia większy komfort, szczególnie w trasie. Bardzo podoba mi się też roletka zakrywająca tunel środkowy. Przednie drzwi są tak samo wykończone jak tylne. Tu mamy miękko, element ozdobny, miękką tkaninę. Pod spodem myślę, że jest gąbka. Miękki podłokietnik wraz z rączką. Dół już jest twardy, natomiast kieszeń wykończona jest wykładziną. Już od wersji wyposażenia Selection mamy za to w standardzie luksusowe wyposażenie, a mianowicie parasolkę w drzwiach. Poza kilkoma modelami Skody, wiem, że parasol jest też na wyposażeniu bardzo luksusowych marek, jak na przykład Bentley i Rolls-Royce. Tapicerka fotela pod względem użytych materiałów jest bardzo podobna do tylnej kanapy. Dla mnie fotel był wygodny. Część funkcji ma regulację manualną, a część regulację elektryczną. Trochę brakowało mi większego zakresu regulacji podparcia lędźwiowego, ale ogólnie jestem zadowolony. Samochód uruchamiamy w tym miejscu. Bardzo funkcjonalne są te pokrętła. Po kliknięciu mamy dodatkowe funkcje, czyli regulację temperatury, możemy zsynchronizować dla obu stref lub podgrzewanie foteli, które jest trójstopniowe. Z kolei ten przycisk środkowy, po wciśnięciu pojawiają nam się różne funkcje, które możemy uzyskać, czyli wentylacja. Tutaj ustawiamy kierunki powietrza. Czuć, jak to się przełącza. Kolejne naciśnięcie to jest regulacja głośności. I kolejne naciśnięcie to są profile jazdy. Czyli Eco, Normal, Sport i indywidualne. Profile jazdy możemy jeszcze
ustawiać sobie w tym miejscu. Też jest prosty dostęp. W trybie indywidualnym możemy sobie dopasować dynamikę, układ kierowniczy, napęd, regulacja odstępu, klimatyzacja. W ciekawy sposób rozwiązana jest obsługa skrzyni biegów, bo kierunki jazdy ustawiamy w ten sposób. Przekręcając. Tu mamy tryb sportowy skrzyni biegów, normalny, neutral i w dół. Oczywiście bieg wsteczny, parking w tym miejscu. Funkcjonalność jest na, uważam, bardzo dobrym poziomie. Są roletki. Tu jest ładowarka, dwa gniazda USB-C, dwa miejsca na kubeczki, hamulec ręczny, no i podłokietnik. Pod podłokietnikiem mamy dość głęboki schowek, a na dnie jest miękki materiał. W schowku znajduje się też gniazdo 12V. Z kolei ten wyciągany element może służyć jako schowek na okulary. No jest to naprawdę przemyślane. No ale prawdziwym hitem jest ten czyścik do ekranu. Wiadomo, że w dobie dotykowych ekranów ten ekran się brudzi. A mając taki czyścik, bez problemu możemy w każdej chwili to szybko oczyścić. I jest to naprawdę skuteczne. Schowek przed pasażerem jest ładnie wykończony, flokowany. Z podświetleniem, a jakże. Sama deska rozdzielcza tu jest też pokryta materiałem, ładnie to wygląda. Górna część jest miękka. W tym miejscu taki element ozdobny. Na koniec lusterko oczywiście z podświetleniem. A jak jeździ się najnowszą Skodą Superb Kombi z zawieszeniem standardowym? Moim zdaniem dostajemy wysoki poziom komfortu. Zawieszenie zostało dobrze zestrojone pod kątem właśnie komfortu, a dodatkowo pomaga w tym duży rozstaw osi. Przy niższych prędkościach, w sytuacji specyficznych nierówności, jest jednak trochę sztywne. Samochód prowadzi się stabilnie i przewidywalnie, nawet przy wyższych prędkościach. Układ kierowniczy w moim odczuciu może nie jest bardzo bezpośredni, ale za to bardzo łatwy w wyczuciu. Nawet na bardzo nierównej drodze zawieszenie jest w miarę ciche i nie słychać żadnych niepokojących dźwięków. Posłuchajcie sami. Moim zdaniem test wypadł wzorowo, jak na tą klasę samochodu.
A jak wygląda wyciszenie przy większych prędkościach? Niestety podczas pomiaru trafił mi się deszcz, co z pewnością podniosło poziom hałasu przez pracę wycieraczek oraz uderzających kropel wody w nadwozie. Samochód był też na oponach zimowych. Przy prędkości 90 km/h przyrząd pokazał około 66 dB, jednak uważam, że w tych warunkach to z pewnością dobry wynik. Trochę gorzej oceniam hałas przy mocnym przyspieszaniu w trybie hybrydowym. Moim zdaniem ten temat w przyszłości mógłby zostać poprawiony. Z kolei przy prędkości 120 km/h sonometr pokazał około 69 dB. Myślę, że jak na te warunki jest to też przyzwoity wynik. Zanim zapoznamy się z aktualnym cennikiem, sprawdźmy, jak wygląda oświetlenie w testowanym samochodzie. Mamy reflektory Full LED oraz tylne światła LED, a jak wcześniej wspominałem, nasza wersja to Selection, czyli w przypadku hybrydy jest to wersja standardowa. Pomimo tego jestem pozytywnie zaskoczony, że wszystkie klamki są podświetlone. Wyświetla się też na podłożu napis Skoda. Bez dopłaty mamy też delikatne oświetlenie ambientowe, które oświetla tunel środkowy i miejsce na stopy. Do wyboru jest duża gama kolorów, ale oświetlenie nie jest intensywne. W bogatszych wersjach wyposażenia wnętrza występuje jeszcze listwa świetlna na desce rozdzielczej oraz drzwiach. Moim zdaniem standardowe reflektory Full LED wypadają solidnie. Mają dobrą jasność, białe światło, precyzyjną granicę światła i cienia. Standard obejmuje wykrywanie nadjeżdżających pojazdów i przełączanie na światła mijania. Nie mamy natomiast funkcji doświetlania zakrętów. W opcji lub wyższych wersjach wyposażenia możemy mieć dużo bardziej zaawansowane technologicznie reflektory Matrix LED, ale jeśli chcemy ograniczyć koszty, to myślę, że Matrixy nie są koniecznością, szczególnie jak głównie jeździmy w mieście. Napisz w komentarzu, jak oceniasz nową Skodę Superb. Mam nadzieję, że też mogę liczyć na Twój kciuk w górę. Czas na zapoznanie się z cennikiem. Testowana wersja to Selection, ale ponieważ pojawiła się specjalna wersja Edition 130, która jest bogatsza i do tego tańsza, to do niej będę się odnosił. Skoda Superb Kombi z napędem hybrydowym w wersji Edition 130 kosztuje aktualnie niecałe 195 tysięcy złotych. Ten sam napęd w nadwoziu liftback jest tańszy tylko o 3650 zł. Dla porównania Superb Kombi z silnikiem diesla o mocy 150 koni mechanicznych jest zaledwie tańszy o 850 zł od wersji hybrydowej. Z kolei ceny Skody Superb Kombi z podstawowym silnikiem zaczynają się od około 159 tysięcy złotych. Muszę przyznać, że mi Skoda Superb bardzo się podoba. Wiele zastosowanych rozwiązań jest na bardzo wysokim poziomie i dorównuje, a czasem nawet wyprzedza rozwiązania, które możemy spotkać w markach premium. Trudno znaleźć za tą cenę samochód kombi, który może tak dużo zaoferować. Napisz w komentarzu, co Ty sądzisz o nowej Skodzie Superb. Jeśli jesteś posiadaczem tego samochodu, daj znać, jak spisuje się w codziennym użytkowaniu. Ja tymczasem dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film Ci się podobał i zostawisz kciuk w górę. Do zobaczenia przy kolejnym filmie. Cześć!